Nyob zoo ib tsoom kwv tij sawv daws na, hnub no peb yuav rov qab mus saib lawv khawb nas dua ib zaug ntxiv na. Peb tuaj txog qhov no mas peb pom ib xub nas nyob ntawm no. Zoo siab tshaj plaws, tus nas no mas loj tshaj plaws. Lub qhov mas tsuas qhov dab tsi no hauv li lawm. Xub nas no loj kawg nkaus na, peb tab tom taug na kwv tij na. Haib los haib ho loj los loj na. Yog no peb tab tom taug qhov, ib leeg nyob ib qho, ob tug no taug yuav qhov nas. Mus no tod, puas pom ne? Muaj twg os? Dub lug tom koj li a? Los, muaj ib co pleb no puas yog? Koj puas tau no ntag? Ub, neb taug sab kawg thiab puas yog? Qhov nas tuaj pem lub qab pob xyoob no tuaj thiab ntag. Ub, nej nyob tom ko, peb nyob tom no nyias taug nyias li na zaum no. Ob xub mas peb nyias taug nyias li. Ub, los nas kawg na zaum no peb os. Tab tom nyob ntawm qhov chaw xeb xij tshaj. Yaj dag tiag ho. Zoo siab kawg na kwv tij na, zaum no peb tau peb tus nas kos lawm os. Nej ua siab ntev mas ib me pliag xwb ces taub hau tawm tawm pem lub duab teeb daj daj no na. Zoo siab tshaj tawm na. Tus nas kos nyob pem na kwv tij, ntoo maiv thwm. Yuav tau tiag tiag, tus no yuav tau tiag tiag. Zoo siab tshaj plaws. Tso kom ncaj ncaj, tso kom ncaj ncaj, tso kom ncaj ncaj, tso kom ncaj ncaj. Nas kos tawm tuaj, nas kos ib ob peb tawm tuaj tsis tawm tuaj mas kiag. Con rưới em ơi, rưới đất này. Nó nằm trong hố, nó đang sắp chui ra nhé. Nó chui ra lúc nào là Cov nkaus mas nej tsis kam cawv los. Hais lus kom tau zoo. Hais lus kom tau zoo, hais lus kom tau zoo. Tuaj mi na, tuaj zaum no kuv muaj ib tug poj niam ko. Ub, kwv tij, los nas tshaj plaws. Tuav nkaus mas, tuav nkaus na. Tuav mas, tuav nkaus taub hau na mas, twb tuav nkaus na. Tuav nkaus taub hau. Khiav mas khiav na. Tuav nkaus taub hau na. Tawm los mas, tawm los mas. Tso hmuv nias nkaus koj tuav. Tuav tso hmuv nias na. Tsis tas tso hmuv tias nws tawm tuaj. Koj tso hmuv nias nkaus koj tuav na. Tsis kav tus ho. Tuaj mas los los nag nws tuaj, nws ntshai nag na txhov. Nws ntshai nag txhov. Tau yog twb tsis kuai yog lub camera twb tsis neb li. Neb ciaj neb zoo. Ne ne ne. Koj tso kuv muab hais mas na. Koj tso muab tais nkaus ces. Rov qab pem qhov lawm. Tau lawm, zaum no peb muab tau na kwv tij lawm. Tus nas no yog txiv maum tso saib lub noob ais thiab. Tus txiv, tus txiv noob qe dub nciab. Muab hnab los, muab hnab los, muab hnab los. Ub, tus no mas yog tus uas nas loj tshaj plaws kwv tij lawm. Lub hnab no tab los los nag mas yuav qhwv kom lub hnab txhob ntub kiag. Tso tso rau taub hau ntej. Tso tso na. Tso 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 nkag nkag koj tuav lub taub hau tus no nyaum nyaum lawm na. Mas mam tuav koj tso hauv qhov nas mas txhob tso tus ko mas koj tuav ko tw puas khov. Dab ngub mas koj taum dab ngub hiam. Tso tso qhov, tso qhov, tso qhov. Loj them tuaj tsis tag li na. Từ từ nhá, nó vào cái tay là cái tay nó bị. Nim no loj them tuaj tsis tsis ne. Cov này mấy ký cháu yam kuv hais tias ntim kiag lub me hnab xeb xij no na, nyob zoo na. Lub qhov daj loj dub dub pem no na.